тӥни та мечень йырын милемыз дугдытӥзы марымын постын. Уг лэзё вал потыны, ваньзэ эскеризы, учкизы. Алексей Ложкин спектакльысь реквизитъёсты адӟыса, тодаз вае нырысетӥ гастрольёссэ. «Тристан и Изольда» спектакльын со валтӥсь ролез шудӥз, Тристанэз. Та спектаклен ик кунгож сьӧры нырысетӥ потамез луиз. Тужгес но яркытэз вал со, конечно, Финляндие ветлэм. Нырысьсэ кунгож сьӧры потӥм спектаклен, со одӥгез мон понна валтӥсь роле. Малы ке шуоно, Москваысь лыктэм бере Удмуртие мон та ролен туж паськыт пыри. «Тристан и Изольда» спектакльысь реквизитъёс, дӥськутъёс но со вакытысь туспуктэмъёс адӟытонэ люкамын. Соосты адӟыса шӧдыны луэ ужлэсь пуштроссэ, возьматон, яратон сярысь. Татын кельт но удмурт мифологиос ваче герӟамын. Сцена вылысь пуктэм спектакль туж яркыт пытьы кельтӥз удмурт драматургие. Со луиз трагедия, но мон малпасько, что со югыт трагедия. Со сьӧд ӧвӧл, потому что отын трос яратон, трос философия вань. Нырысьсэ та спектакль шудэмын вал «Театральная весна» фестивальын. Отын ик пусъемын «Надежда» нимо премиен. Бӧрысь уно кузьымъёсын данъямын. «Тристан и Изольда» уж лулчеберетэ выль шӧм пыртӥз. Та спектаклез учкыса, мон шӧдӥ, асьме культура удысамы пыриське кыӵе ке но выль омыр, выль артистъёс, чебересь артистъёс. Та спектакльлэн кутсконэзъя мон афишаез шоры учкыса ик синмаськи, кыӵе чебер афишаез солэн дасямын вал. Спектакльлэн выль сямен сётэмез, кызьы артистъёс шудӥзы, кызьы солэн крезьгуръя дасям ужъёсыз тунсыкоесь, чебересь лэсьтэмын вал. Котырес лыдпуслы сӥзем пумиськон спектакль бордын ужамъёслэсь тодэ ваёнъёссэ бугыртӥз. Туала вакытэ но та уж учкисьёслы тунсыко луысал, верало артистъёс. Уго яратонлы сӥзем спектакль котьку но лулпушез позыртэ. Режиссёрлэн верамезъя, малпан вань «Иднакарлэсь» ужзэ выльысь мытыны. Вероника Ваулина, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. С таким прекрасным, большим театральным.